Ngiring lanturang tur manungnya ring kalaning ngaturang yadnya sané madya sapunapi raris punika pada pakas makasami. Yadiastun ngamargiang yadnya madya punika ring kalaning biaya punika mangdana kejangkepin, mangdana sami punika patut ring kalaning yadnya madya. Yén sampun mapikayun sané kabaos Ida, prasida wiakti katur yadnya sesidan. Taler kabaos becik pisan. Wénten sané mangkin krama sané kabaos lacur, nénten madué arta krama. Jinah raris prasida ngaturang yadnya kémaon sané alit nista punika kabaos. Yadiastun ngaturang yadnya sané alit, yén rekang ring pacang, nistane nista kabaos, punika indik suksma majeng ring Ida. Inggih mawinan titiang pun matur sakadi asapunika. Riantukan krama sané kabaos prasida ngaturang japu yadiastun tiang punika wantah nyiputang ring raga. Aduh, para darsika sané banget wiakti sucian. Wénten minakadi yadnya pidabdab parisolah laksana sané nénten patut iwang punika. Ring kalaning mapidabdab nglaksanayang sané patut yadnya perkara. Madué manah pikayunan, mapi-mapi punika Ratu. Iraga puniki madué sané mawasta arta brana. Inggih punika. Nanging mapi-mapi madué pikayunané ten becik, tiwas kawéntenan nyané. Yadiastun madué arta brana sugih wibuhin mas intan perak. Déwa Ratu Agung. Kémaon nglaksanayang katur yadnya sané alit pisan. Pangapti krama sakadi asapunika majanten mangda akidik wiakti ngelahang jinah arta brana. Wénten minakadi krama sané mangkin. Nénten madué jinah lacur. Kémaon mapi-mapi madué jinah arta brana akéh pisan. Jeroné ngaturang sané muat priatna. Yén alit nistané nita kabaos, émbat madué manah. Antuk jemak imut indik manah sané madué inah ati. Nénten prasida ngaturang yadnya. Ngaturang yadnya sané ageng, sané luih mautama. Risampuné puput ngamargiang yadnya sané lantur mabet-mabet sugih. Sungsan punika ngaturang ngantos ngatur cari utawi tetelan. Dumaning ngrereh.